Ndicela umva ke kuthando nesithembu ngexesha utata Musa Mseleku wayengumfundisi. Neze phofu utata Musa Mseleku wakhe wangupastor Mseleku. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sizothetha ngotata Musa Mseleku njengoba senivile nangexesha apho wanyanga umntana. Into yenzekayo ke utata Musa Mseleku khe wasivezela apha kuthando nesithembu uba yena unesiphiwo sokunyanga abantu kodwa ke ngoku akasebenzisi. Wade wathi ke ngoku uyabona ba lonto leyo nento yenzayo ebantwaneni bakhe. Abantwana bakhe bathanda banengxaki ozanande bane-cleft palate no obanzi naye khona operation kwafuneka enziwe engumntana. So uthi lanto bake enesipho sonyanga abantu angasisebenzisi. Lento ke yenzeka ngo2006. Utata Musa Mseleku wakhe wasixelela uba ukhona uMama Masuku ongomnye wabantu bokuqala umbona uba unesipho sophilisa abantu. Mama Masuku ke waye wanomntana caba wesihlobo sakhe owayekhubazekile. Lo mntana igama lakhe yayingulindani. Ulindani wathi ebuya esikolweni wabethwa yinto kwipelvis yakhe, akakwazi uhamba, akakwazi uthetha, waba ngumuntu nje omileyo. Wahamba wolala esibhedlele into engangonyaka 12 months esesibhedlele. Waphuma ke esibhedlele ekubeni kuba ephumile esibhedlele wadibana notata Musa Mseleku. Utata Musa Mseleku waya eyomthandazela, wathi wamthandazela wambeka nesandla. Umakhulu wakhe ke wacela ba okuba athethe ilizwi libe linye athi makhulu. Zanga yenzeke lonto leyo ulindani. Instead washukumisa inyawo lakhe. Inyawo ke bengasakwazi nokulishukumisa nokwenza nix. So sambona ke utata Musa Mseleku ku season 2 phango 2018 I think 19 ebuya ke ngoku ezosibonisa ulindani seyikwekwe endala, ekwazi uhamba, ekwazi uthetha, efana nje nabanye abantwana. Wabechaza kutata Musa Mseleku uba amandla kaThixo nophilisa nesiphiwo sakhe wabona kulindani. Then ke ngoku siyazi ba apha ku season 7 utata Musa Mseleku uye watsho uba ngoku yena unikezela konyana bakhe ababini uLwandle kunye noMpumelelo ibe ngabo abaqhubekekayo ngoba nabo xa babanaso esisiphiwo sophilisa abantu and ke kuzaba ngabo nabenza izinto zekhaya ezidibene noba ke nomsamo namasiko yonke lonto leyo kanye nezithethe. So ke utata Musa Mseleku betinanisesa ukuba ngupastor kwaye unamandla onyanga. Khanikhe nditsho ke nake banicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.